But cyaan believe seh unu mek one birthday have unu head busy. One birthday mek unu just a kill up unuself so. Mek mi tell unu something. All in my comment section, I don't get a negative comment about my birthday dress, about my birthday makeup. Mi nuh get nothing negative. The only negative person is Bams, Ivany, and Rosalie and Candy that don't mek no sense. First and foremost, Rosalie, yuh never look good yet. A pure old clothes yuh wear. Wear some 1960s clothes. Bams, the clothes dem that yuh wear is the link inna the bio. The link inna the bio weh yuh put pan Temu and tell the people seh fi click pan the link. A pure free clothes yuh wear. Ivany, fi yuh clothes dem never look good. It a pure old broke yuh wear. Yuh nah wear nothing classy. Mi nah ask yuh. 'Cause yuh birthday dress weh yuh have on is just simple. My birthday dress is classy. It's giving class. Okay? Yes, classy. So, big stinking dirty Rosalie, when mi see pan live with dirty blood stinky dinky Candy weh rotten. 'Cause nuh very rotten. Big dirty Rosalie, yuh cyaan come fi mi. Rosalie, go clean up yuh house, 'cause yuh house dirty now. First and foremost, Rosalie, yuh cyaan walk inna East 'cause yuh foot broad like a broad bread. Rosalie, yuh foot come like the big tough bread dem inna Europe. Big stinking dirty cranny, dirty ginger toe. Rosalie weh nuh mek no sense. Rosalie, all mi see a walk round and a run up and down. And if go run and tek off the blood it off a yuh body 'cause yuh big. Big, big, big and blood. Yuh want somebody throw one barrel and roll yuh down the hill. Hill and gully by the blood. Move yuh blood and go yuh have fi walk inna. Go inna the kitchen and show the gyal dem seh yuh cyaan. 'Cause that yuh need fi do. Yuh a talk bout Shay and yuh a talk bout Kitty. Yuh need fi go and blood cook, 'cause all yuh do is sit down and eat and poke up yuh big stinking blood dirty drunk. Yuh favour one big stinking hog. Yuh favour hog inna tights. Yuh favour cow inna sweaters. Yuh favour pig inna towel. Move yuh blood clot. Nah no daddy, nah no mama blood. Move! It's a big stinking dirty nasty stretch out blood. Big Rosalie, yuh never look good yet, no bad mind, bad mind a go kill unu. Bad mind have unu head busy, no blood. Rosalie, yuh never go nowhere. Remember seh yuh cyaan hold pan plane, yuh know. Remember disappear power yuh need fi blood use. 'Cause yuh big and cranny and stinking rotten clot, rotten head. Rosalie, go ahead. Ivani knows the right buttons to press to trigger destiny, and he always falls right into the trap, and they say women don't hold power. This is the latest in dancehall and social media news so far. Well, Destiny made his birthday about his trolls. Why would I give people that much power over me? Moving forward, TikToker Alex, also known to his fans as Yam Boss, was POW powed. Over the weekend, he got powed powed in the head and in his back. The incident took place in Old Harbour. Police are searching for the suspects who powed powed Alex and injured his other friends on the Browns Hall Main Road on Friday, near Tay Shows Golding High. It is said that the vehicle Alex was a passenger in caught fire. Word on the streets is that Alex and his two other friends had to jump out of the Probox vehicle that they were in and run for their life because the assailants fired at them. All three, which includes Alex, was rushed to the Spanish Town Hospital after a motorist rushed them in his vehicle to the hospital. Word on the street is that Alex and a parent of a student of Tay Shoes Golding who was injured by another student and got his arm broken paged the student who broke the student's arm. Alex is said to be in critical condition. Previously on Keeping Up with Fabby and Jaden. Jaden teaches Fabby how to drive. The lessons continued. Not only that, Fabby prays for Jaden, her friends and family members, but prays a super special prayer for Jaden. Lord, I just want to thank you for waking me and Jaden up this morning, Lord. Thank you for everything you have been doing for us, Lord. Thank you, Jesus, for everything. Thank you for JJ. And thank you for everything you have been doing for us, Lord. Thank you for Peter Gay and Mika and Terry and Texet. Yes, and Mix. And Mix. And Jizzy. And Jizzy. And all of dem. And everybody on the live, Lord. Thank you for everything you have been doing for us, Lord. Lord, I just want you to continue to guide and protect us, Lord, from evil and things. And please help me to listen to Jaden. And please make Jaden not give me no more bun, Lord. Him did give a bun one time with him ex-girl. Yo, yo, yo. Oh, did I go too far? Pray. Alright, come back. Lord, thank you for everything. You have anything to add to it, B? No, we are the good. Alright. Thank you, Lord, for everything. Name I pray, amen. Jaden and Fabbi really know how to play their fans. One minute they are broken up, then the next we got Fabbi praying for Jaden's faithfulness. As mi see har pickney fi dead 100 time, di earth slice off har neck, man, fi fall inna di deepest. Not even 6 feet deep, she fi go 10 feet deep. Mi waan when somebody a It's surprising how some of these TikTok stars love to wish the worst on their fellow co-workers, and when God turned the tables and you hear that something bad has happened to them, you are feeling so empathetic towards them when that same person was wishing bad on people. This practice needs to stop. Not only is this distasteful behavior, but you just never know how hard God goes hard for some people that you are wishing the worst on. Artie Boss has been in many screenshots calling down the worst to happen to quite a few people. This includes Blamdem, Cheese and even Momo. Be careful when you mock someone because they die or wish death on them. My son has spina bifida before he passed away. He had his first surgery within 6 hours after his birth. 3 weeks later, he had to have another surgery because he got an infection in his VP shunt. During that time, it was just problems with this woman. She wished death on my son. I flipped. Even while I was up in the hospital, I wanted to snap out, but some say, "Tell her this. You're gonna regret saying that." And I said that, she laughed. She made fun of him. Months later, she ended up pregnant. Months passed, she ended up miscarriage. She flipped out. And I say this, do not mock death or wish death on someone, 'cause it can come back on you. Aya gang, don't scroll, don't scroll. Mi see a video a go round weh dem a seh dem a offer $3 million fi di reward fi ketch Naya killer dem. So my side a my people dem now. If dem a offer $3 million fi ketch Naya killer, dat mean seh dem coulda speed up di process, get di autopsy done a likkle bit quicker, and give people dem a funeral date. Yuh understand mi? A when Naya a go bury? Right or mi wrong? Yuh understand mi? So, dem nuh have no reason den fi seh, "Yo, yeah, dem nah announce di funeral date, or dem a go seh a police a hold di body, or it haffi tek how much long, long time." A money talk, di same $3 million weh unu a offer, unu coulda offer 2 or 2.5. Yuh understand mi? Yeah, and get di youth autopsy done quicker. And give wi a funeral date pon when di man a go bury. Just my views still, yuh know. Just so mi think, mi nuh know. How unu think? Weh unu pree? Weh unu seh? Naya's relatives, upset with CPR and still on TikTok getting donations, and they even have reward of 3 million for the man that offed Naya's, but this content creator is basically saying the same thing I'm saying right now. They have this reward of 3 million, but yet they can't come to burying Naya or making funeral arrangements. I find that quite confusing. And the strength they are using to go on a witch hunt for CPR, who was Naya day one friend, who helped him with his music career, from start to end, amazes me, because if they really cared for Naya when he needed them when he was alive, why when he first started his music career, why Naya's father didn't give him the money at that time, since he is so rich? Naya's brother has been threatening Naya and saying a lot, but why can't they explain why their father didn't help Naya when he needed it? Gifted Hands expresses outrage after Naya's father and his brothers threaten CPR and tell people not to send money to him, telling everyone he is using Naya's name to scam people of their money. Grieve and a go a war. How is that grieving? How is that grieving? CPR a CPR, CPR. When mi a give CPR my money, I don't care if him tek it go buy on a back road. When mi a give people pon this app, I don't care what they want to do with the money. Mi give with a willing heart. Mi nuh give with a acception fi tell a person weh do with money. Mi waan give yuh something and yuh tek it go buy Benz and crash it and then buy a next one and buy a next one. I don't give a what yuh waan do with it. Mi just waan know seh mi give yuh. Mi just waan know seh mi give yuh. Unu tek this app and turn inna one piece of transmission shit blood fi unu family drama. Wi nuh waan hear unu mother, mek di young man rest in peace. Dirty thinking father, sister, uncle. Wi nuh give a who unu is. Cause when di young man did a bawl pon di app seh him hungry and him in need of assistance, none a unu never deh so bother. None a unu. And dat a code. Weh unu did deh? Nuff a unu have unu pickney. Nuff. And a TikTok dem haffi go go beg. Nuff. Di youth ya did a cry out and a mek everybody know seh him life inna danger. Him never did a hide it. It was no hush hush and back door, nothing. We coulda see that this was gonna happen. We coulda see. And a nothing surprising and frightening. And a not surprising and frightening. Everybody know seh bwoy pickney give di most problem pon earth. When yuh can give birth to a gyal pickney, I know seh when she breed or when she married, that is it. Yuh jump on a plane. Go tek up stainless steel. Go tek up stainless steel. Fi show yuh seh yuh have no shame and no remorse. And no nothing. All now mi nuh see yuh drop a good tears. All now mi nuh see yuh drop a good bumboclaat tears. Mi have a auntie. Mi have a auntie. When my family dem and other family dem did deh a war, and she get slap weh innocently because a war. And everything haffi shift. Mi nuh play dem game deh. And unu a tell mi seh one likkle young man use a father weh deh a foreign, and yuh nuh mek earth shake fi your pickney, di pickney weh yuh claim to seh yuh love, but yuh coulda go down go tek up stainless steel chain, watch, and one likkle piece of old phone wid all type a young gyal pum pum picture inna it, cause Naya did full a woman, so a bare pum pum picture inna di likkle youth phone. Bare pum pum picture, mek we go down to di nitty gritty today. Today we a go down to di nitty gritty. Yuh go go tek up di likkle young man phone weh a bare picture inna it, di bwoy hood, and pull young gyal breast and pokey, and that's all inna di young man phone. That's all inna di young man phone. That's all. Yuh coulda mek him run through a likkle border. When him deh pon internet fi months, when mi check di date pon when him mek him picture when him did a bawl, him video when him did a bawl. You had over 8 to 9 months fi save this child. You as a father, weh siddung pon di internet a watch a likkle young girl dem a comment under yuh son shit. You had 8 to 9 months fi reach out to yuh pickney and seh, "A wah? Who a threaten yuh? A wah, mi son? Who a threaten yuh? Alright, mi a go send yuh a likkle money. Lef Old Harbour and go a Trelawny. Lef Old Harbour and go country. Lef Old Harbour and go and even go town. Lef di place deh, cause mi nuh want nothing happen to yuh." Why di yuh never step in and intervene so this young man coulda be here with me? A bare father special unu a get today. Di father fi mother too. Unu know mi? And any bwoy object today to how mi feel, unu mek breaking news. Any bother seh mi nuh request to come up here now. Cause if unu come up here and seh di wrong thing, mek breaking news. Where was that energy when this young man needed that strength from him daddy? Daddy, where the were you? Where yuh did deh? Where yuh did deh? Look pon Annie and Anna. No matter how di young lady her mother seh, "Mi deh yah. Mi deh yah." No matter how much problem yuh see Annie and Anna go through, weh di mother seh, "A my pickney, if mi fi go tek di shame fi her, mi go tek di shame fi her." One phone call and mi reach a my pickney. One phone call. One